Sorry for that, nan short i-live to. Medyo nan man iman to, medyo nan short nan cut i-connection ko. So, good morning and have a blessed Sunday. At special mo na Domingo son si Katajun Amin. At si Afusius man imasyajaw ni man ako. At ni man nga kat goray news ni Ikay. Yung kwan siya mo anja goray signal number 4. Katang Duanes, I think. But let's pray for them niya. Gusto mo son si kayo, let's always keep on praying na si Afusius mo at imangi safety son si kata. Mapigsa man isyagam kat be alert, be safe shitan at let's pray always ta si Afusius mat imaheng kayan mangi protector son si katadyo against this nature. Kat ni man nga rot kat it's a blessed Sunday to all although it's rainy day in your place ngam siya vegan kat medyo man saskit tan pigsay ako man saskit kat si Afusius latang may masyajaw at si kayong gwaratan ake kung nungan to kad anjuman niman no jo kapan experience saya po kat my prayer that the Lord will keep you safe. Kat niman I would like to share in the book of Psalm about the kato siya kat the agony of David niya which he sang to the Lord concerning Cush, a Benjaminite. So it says here in Psalms chapter 7 verse 1 to 11. O Lord my God, I take refuge in you. Save and deliver me from all who pursue me. So they will tear me like a lion and rip me to pieces with no one to rescue me. O Lord my God, if I have done this and there is guilt on my hands, I have done evil to him who is at peace with me, or without cause have robbed my food. Then let my enemy pursue and overtake me. Let him trample my life to the ground and make me sleep in the dust. 6. Arise, O Lord, in your anger. Rise up against the rage of my enemy. Awake, my God, decree justice. Let the assembled people gathered around you rule over them from on high. Let the Lord judge the people. Judge me, O Lord. And then, next. According to my righteousness, according to my integrity, O Most High. 9. O righteous God, O searches minds and heart, bring to an end the violence of the wicked, and make the righteous secure. My shield is God Most High, who saved the upright in heart. God is righteous, just, judge, a God who expresses his wrath every day. So hadya kansyon ng David siya kwanto Lord, O Lord, O Lord my God, protektare mo kare ni hadya iramang kapasamak sun sikak. Ay simubidin amang isalakan sun sikak at no sikam bangan. Nugaraman inang kamalian ko nugaraman in pandikat kunto O Lord, bahala kangon nungan to'y pasing siya sun sikak. Ngam no sikak ngam ay simat singa kwanto niya. Sing piyantol ipaw na yung tinongpal kumat amin Afusius singa hataturturo amin etaturturo Lord sikam kalimang protector sun sikak sikam iman manasyal nga kalabang kon hamapian ton mamunuak kwanton man iso nga sa stand naman kat siman istorya kat siman kwanan David kat it's about his protection and God really protected him until his death kat special naman i-reign ng King David in the Old Testament mabasa tayo Samuel satan 2 Samuel gwarad 1 Samuel matlang. So David was faithful si kato noon tanja panahon and the Lord protected him although he committed mistake ngam ay singay naman nampakumbaba talaga si kato inangis to talagan nampak nang siya ni pakpapawan idi naman mayat ma isong nga kwantod man kat hama kwanto Lord ay si mangisalakan son sikak na si kat sikam mga. So arit tungo son sikata jo ay si assume amang i-protect kita jud nature niya. Ay so nga si Afusius mga. So nga wherever we are right now, kat let us always pray nga si Afusius iman protectar son sikata jo ni man a Domingo. At kwanto siya kat gwara istorya siya kuno ngasto istorya kuno niya sakay adahe na kulong na kalubos ni 18 years without guilt niya singin ipinabasol siya si kato gwaray din katon crime at di naman ang kulong siya na 18 years for almost 18 years sa cup ni kulungan amang pakpakaasi sa kuma the right justice in mutok son si kato so nangis to siyempre no si kam nga may kalubuson ni 18 years ni asibasol mga tidaknam
anger, hatred, yan mo umbalas, nga, unangis ka pa, kalkaljaw ka pa, nung antoy dak na mo ni may kalubos ni 18 years, da ay si basol mo. Di ba? No ay si basol mo may kalubos ka, na-feel idak na. Na-feel niya, so nga kanto biyan ka, for 18 years ka talaga numan, dinak natong numan, bigat si kulungan nga, kanto the injustice from earthly perspective niya, gore haman numan isali na kalubos numan niman ay sinuman basol siya nga ara maminsan kat kamalingon ni kahit ato because of bravery so pan so nga pilak mo ang shall assume bis nga ay si usto numan abi din sa piyan sa mat ikalubos bis nga ay si para singan may man bungat ibakdang siya singan ma-comfort bungat ibakdang siya piyan siya ikulong numan i-assume siya to imbis nga ay si uston ebidensya ra niya iso nga sa daknan ni man kalubos frustration takot niya iso nga anger so nga ingas tungos David siya niya ingas tungong gayam so si kato we to have may experience injustice from earthly perspective guray time nga agpayson guray singa ngantoy umon hadji mapasamak singa ay simot iding katayo singa haman tayo kwat niya guray ray tuon numan guray iso tuon traidoron sakit adyo ja imbis nga mayat ngulakat ngantoy haman da impasin tula guray ngulay tuon numan at tinultulungan tayo guray ray tuon sinsinmak tayo ning kararagan tayo haman mat style siya la iso nga digat nga agpayson niya no haman ire mang mangyar kat guray nga nan ang nangsyon abes nganti pasing no haman ito harah digat mat may kwan ibalas ag tay mat ikwan umbalas kita at mambusol kita at ngumuan iso nga sa ipasing tayo mang kararag mampakumbaba kita jo at man prevail ngoy pod no un awas ngunungan to ustongon the truth will set you free nya iso nga kwan to siya we have been betrayed, traidor kita jo, no, someone has spoken malicious against us, goray iray, maminsan tuwiran man mag-ira na istorya, pangkapsun sikatan, piyansan sakitan si Shalan, nga well, let the Lord take on control niya, kasi no sikatan mo umbungot kat, maglalon sikatot ng pangnapan siya ni kasi Shalan tayo niya, so nga let us always trust the Lord, so nga, someone has taken our credit no maminsan kat you have done your effort you have given the best tapos sama siya mo to kwan siya si karay nanma kwan siya si karay piyansan si karay ma-appreciate imbis nga si kam inandiga-digat diba so nga there are a lot of situations siya earthly perspective nga talaga shall unfair siya ba ni siyagang but let us always trust the Lord tapos si Apusius man bantay son sikat si Apusius ng mga protektar tan mga guide son sikat ni ulay. So, kanto pa siya kat sometimes we may want to get even with one who has wronged us. Naman sangkat piyanta kita dyan umbalas nga which is nga ay tayo kumadagdagan. Let's always pray for those people nga they hate us. Sas makan tayo ng iralata sa si Aphosius ng bahala son sika. Kanto pa siya ingas to maistorya si manaama si madakin na kalubos na 18 years. Singa ingas to umungos David niya. We may leave judgment to God. So nga mamensan kat kwanta ko, bahala mas Aphosius, kakaya ma. Bahala mas Aphosius aman judge, ulay to mas Aphosius. Ugmat na ugip si Aphosius niya. We want us to know the joy of life will live even when we feel wrong. Somebody evil will be exposed someday. God will take us to heaven because of what Jesus Christ has done for us. And heaven will more than make up for any injustice that have occurred here on earth. Un nga agpaiso niya. Pantod siya nga kat nungan tuman irama man nga agpaiso. Piyan tayo man ngam kantayon si Aphosius may bahala kasi life is temporary siya sabaw ni siyaga. Although it's unfair no maminsan because of human cruelty or human disobedience to the law of the Lord. But time will come when we go to heaven, yeah? Because of Jesus Christ our Lord, our Savior, si man talaga final judgment, the Lord will judge each one of us. So nga while we're still living, siya sabaw ni siyaga, nugaraman haman ilang sitwasyon ko, let's always pray, let's kneel down and pray always and read the word of God say hamambat imang comfort son sikata. So nga if people tries to destroy you, nugara iraman ja kausalan ni kabakal, ja onsaral son sikata. Well, let's always stand the truth. Kasi the truth will always come out nya makapudno kat un awas latan awas na sipay pudno so nga keep the faith kakaaki let's always glorify God, let's always trust the Lord at mang kararag kita jung hardman
Apo Diyos, salamat mo niyan oras kat sikat masidyaw. Thank you mo niya biyag. Apo Diyos kat nungan to may unfair siya dubong kat Lord nung man iran ma-experience min hadya iran sitwasyon. Lord, we should stand firm mga kararag kami ni ulay jag kami kuma maupa-upay no ay sikat kat kat sang kami pa ni pamati mi tapsi kami ipang kamangan mi tapsi kami Apo Diyos mi. At salamat mo ni man oras ni man Domingo kat ikararagang ko ngo ira akimi dan hadya kaidian kahit min Pilipino man katamain mo ni puwak kat Lord protect them Lord nga mahang kararag iran man ang pakpakasi iran si kam Lord for their safety. Thank you Father God for everything at hadya kay diyan kung iran man buya ni man at nung anto man isitwasyon sa Afrosyos kat teach us Lord nga mamparinto man kami ni kararag inangis mo sun si kam amin kat si kam wat mabudi gore makabalinton untulong sun si kamin on atang sun si kami Afrosyos. Thank you, Father God, for everything, Lord, samak mo, no, si paman igoray sitwasyon to ni man. Lord, depressed, stress, tired, anything, Lord. But Lord, you are greater than all of these things, Lord. We pray for healing, Father God. Si kamambantay ngo ni kay di angko, especially ja abroad, na ibutaw naman era kat si kamong mangiga-guide ngod si Kara, protektahan mo era pati pamilya rad sa Pilipinas. Si kamang bendisyon mo ni man Domingo at sa jawan mi kamuan si ngaran ni Jesus. Amen. So, good morning. Have a blessed Sunday. Welcome to Life Changers Vegan. No pian jungon buyan isyum a video gwara ngo ibadoy gwara YouTube channel ko. My YouTube channel is Enrico Cosalan. In-store ko man amin live ko. Gwaray Carabao English, gwaray Ilocano, gwaray ibadoy. Salamat muan, ni man ako si Afrosyos Matsujaw. Amen.